My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Mawanu ndi chakudya chathu, mawanu ambuye ndiye moyo wathu, tsogolo lathu. Mawanu akondweretsa mtima na tonthoza olira, mawanu apatsa chiyembekezo na tichotsera mantha mu zinthu zotizunza. Lolani inu muyankhule mawuwa lero pakati pathu kuti mitima yathu ilandire chosowa cha nyengoyi. Lilemekezedwe tsono dzina lanu lero ndi nthawi zonse. Amen. Thiatira ndi kamzinda kakang'ono kwambiri pa mipingo isanu ndi iwiri ya ku Asia Minor. Thiatira ndi kampingo kakang'ono kamene kamapese kaso mu mzinda waung'ono kwambiri, mzinda umene udalibe influence yeniyeni ya Empire worship. Ndi osiyana ndi mpingo wakusimuna umene udali pakati pa Satana, pa headquarters pa chipembedzo cha mfumu ya ku Roma. So Thiatira ndi mpingo umene udali dera limene kudalibe zambiri zokhudza boma, empala ndi zina zotero. Ndi mzinda waung'ono kwambiri, koma ndi mzinda umene unali ndi business ya zosoka-soka, textile business. Komanso trade union amene timaona lero anayambira ku Thiatira city. Konse kumene mudamva za trade union, mabungo okhudza business, koyambira kwake ndi ku mzinda wa Thiatira, kuja kumene kuli mpingo pa mipingo 7 ya ku Asia Minor. Kumene ndikuja kumene mumamva za Lydia, mzimayi wa matextile amene ankasoka-soka, amachita amakonza zoluka-luka zokonza-konza zina kumagulitsa, mzimayi wa business kwambiri. So anthu a business ambiri adabadwira ku Thiatira. Ndipo ma trade unions amene timaona pano background yake yayikulu ndi ku Thiatira, popeza awa ndi matawuni a Roma amene adali ndi influence dziko lonse lapansi. So zambiri zimene anthufe timachita zidachokerabe ku ma influence ya the Roman Empire, bonga makalindala ndi zina zotere zimene timatsatazi. Kumpingo kumeneku kupatulako kuwayamikira kuti ntchito zawo zakale zili kuchulukira mama ka ntchito zachikhulupiriro. Ambuye Yesu ali kuyang'ana za mzimayi amene ali kumuyerekezera ndi Yezebeli. Yezebeli ndi mzimayi wa mchipangano chakale amene adakwatiwa ndi Ahabu mfumu ya Israeli. Yezebeliyo sadali mu Heberi, koma adakwatiwa ndi Ahabu mfumu ya Israeli. Ndipo pokhala kuti Yezebeli ndi wochokera ku milungu yachabe, influence ya milungu wamba idabwera ndi kudzawononga Israeli yense chifukwa iye adakwatira kwa mfumu. Ndipo adakwanitsa kumkopa Ahabu, ndipo chiphunzitso cha Baala chidalowa m'banja la Israeli kudzera mwa mzimayi obwera kudzakwatiwa. Ndipo mchipangano chatsopano Ambuye Yesu ali kupezenso mzimayi ku mpingo ku Thiatira ofanana machitidwe ndi Yezebeli. Mzimayiyu adabweranso ndi chiphunzitso cha Baala. Ndipo Yesu akuti pakati panu pali mzimayi amene ali ndi chiphunzitso cha Baala, ndipo inu mudamvomereza, mudamuchita entertain. Palibe amene adalimba mtima kutsutsana naye, nonsenu mudachita mantha ndi kungomvomereza. Ndipo mzimayiyo ali ndi influence osati pang'ono ayi. Waphunzitsa wanthu mmenemu kuti asamaopa chigololo, waphunzitsa wanthu mmenemu kuti azidye zoperekedwa ku mafano
chifukwa ndiye chiphunzitso cha bala chimenechi. Waphunzitsa anthu kuti ayi chikhulupiriro chili mu mtima, zinazi osema khumatu manjoya anthu a Mulungu manjoya umasangalala. Ndiye waphunzitsa anthu afikana mpaka na kusungunula chiyero ndi zazikulu zake. Mzimayi uyu kutiyatira ankawaphunzitsa anthu kuti mukhoza wapita kuphwando lililonse ndi kumwa nkudya chilichonse, bola msayiwale tsiku lachipembedzo. Bola umakuonekera pa Sabata, umakuonekera tsiku lopemphera, umakapezeka umaperekeza chifundo, umayimba makwaya, osaleka ulaliki, umachita nawo zinthu koma zinazi kumanjoya. Ndi mzimayi uyu adaphunzitsa kutiyatira mpaka na mphamvu ya chiyero kuyamba kugwa pasi popeza ndiye chiphunzitso cha Jezebeli. Jezebeli ali ndi mzimu woti amakopa wanthu nkumatha pang'ono akangobwera pakati panu, mukapanda kudziwa nkunthamangitsa, mukapanda kulimba mtima ndi kutsutsana naye, amabwera ngati mngelo, ali ndi ma-influence osati pang'ono ayi. Ndiye kumpingo wakutiyatira munthu uyu wapezeka. Ndiye Yesu akunena kuti pakati panu pali mzimayi Jezebeli. Mulungu amati mtumikira ife pokhala mpingo undi wake amadziwa choyipa chimene chili pakati pathu, ndipo sitingamukanize kuchitchula chifukwa he supervises the church, he watches over Israel. Mama kakwa inu ambanja la chikhulupiriro amene akukondetsetsani sangakanike kudziwa chimene chabwera chodza kuzozani, popeza inu ndi amnyumba mwake, ndipo anyumba mwako umawayang'anira nthawi zonse. Popeza Ambuye amakuyang'anirani, ndifake sikuvuta kuti mudziwe chapamdima chimene chabwera kudzawononga cholungama chanu ndi chokhazikika chanu. Ubwino kukhala mkhristu ndi kuti mumakhala ndi okuyang'anirani wolungama amene akhoza kulozerani chimene chiwononge moyo wanu. Mpingo wakutiyatira ngodala chifukwa Ambuye Yesu ali kulozera za mzimayi uyu Jezebeli amene ali ndi influence. Ali pakati pa mpingowu ndipo umapatsidwa mwayi omayankhula kuphunzitsa ndi kuchita nawo zinthu za kumpingo wakutiyatira. Ndi Yesu akuti akukopani uyu, azikuphunzitsani uyu, pomakhala naye ndi kuchita naye zinthu pang'ono mukutha. Mene mudzazindikira kuti kamunthu kang'onong'ono kakutsirizani zochita mutatha. Ndi zimene zidachitika ku mpingo wakutiyatira. Zikhoza kuchitikanso pakati pathu. Satana ndi woyipa kwambiri. Pakhoza kubwera nthumwi yachilendo pakwaya, pakhoza kubwera nthumwi yachilendo ku youth, kukhoza kubwera nthumwi yachilendo ku dera, kukhoza kubwera nthumwi yachilendo pakati pa utsogoleri wa mpingo, pakhoza kubwera nthumwi yachilendo pakati pathu kudzatitha. Ndipo ife mwina osadziwa kuti wabwera kudzatitha, timendera mawajo anene kuti osamaweruzana, nzatosefe izi, nzambuye izi. Timakhala very generous to the devil. Ine nkadati mawauno, don't be generous to Satan. The church is not yours. Amen. Ndipo ngakhale mwana wanu anzaka amene amenda nawo, mukamuona obwera koko ndifuna Chris, koko ndifuna Janet, koko ndifuna Kachigamba, muzamba mwa yang'ana mtundu wa munthu amene amabwera kudzasakasaka kuti akumane ndi mwana wanu. Don't be generous to the devil. Chifukwa Yohane chapter 10 Bible imati Satana kwake ndi kupha, kuba ndi kuwononga. Ndipo amene muli ndi mwayi ofufuza za wana wanu ndi adzukulu wanu kumene ali ndi zimene amakhala ndi anthu amene amachita nawo zinthu, ngati muli ndi mwayi musachite ulesi. Find out mwana wanu amayenda ndi ani m'masukulumu, amakhala ndi ani m'makolejimu.
mungadzaluze chifukwa mzimayi uyu ali ndi influence osati ya masewera, chifukwa ali ndi mzimu wa Yezebeli wakuti mpaka nadakwanitsa kukopa Ahabu, mpaka na Ahabu ndikulisintha boma, ndikulipanga strategize, mpaka na Yezebeli ndikubweretsa chipembedzo cha Baala, mpaka na kuchipanga gazeti mdziko la Israeli, mpaka na Ahabu ndikuchita displace aneneri wonse a Mulungu, mpaka na Yezebeli ndikubwera ndi aneneri 400 ndikudzaza dziko lonse la Israeli gazeted nikukakhala pa payroll ya boma. Mzimayi ndikukwanitsa kumchita influence Ahabuja ndikumpanga displace kumuyika padera. Ndiye Yezebeli amene. Ndipo inu mukumbukira ulendo wina mpaka na pamene Ahabu ankafuna munda wa Naboti na amakanika kudya na amadzimvera chisoni kuti Naboti aundikaniza munda. Ndi mzimayi amene adanena kuti I have a plan, don't worry about this. Ijani mwani fumu musade nkhawa muli ndi Jezebeli imene isinkhani tilongosola zimenezi, and she went out to influence some men. Tili ndi anthu aja amene ali ndi influence yoyipa kuopsa, akhoza kuonongerani ubale inu kwanguzindikira nzanu yadaleka kukuyankhulani kudama ndidambana na eliti ali Yezebeli amene wakwanitsa kuchita influence nzanuyo kumpanga insinuate mpaka naone kuti inu mmamnena inu mmadana naye, mpaka na chibale kuti amaononga mudzi, akhoza kuononga mpingo, akhoza kuononga chibale, akhoza kuononga office. Anthu otera amapezeka pakati pathu, very influential, influence yoyipa yoopsa yotitengera ife kuchionongeko. Ndipo musayiwale paja mpaka na aneneri a Mulungu mdziko la Israeli adafika popanikizika pamweso oti ankabisidwa tsopano kumabisidwa mmapanga, kumabisidwa mmapanga. Ndipo anthu okonda Mulungu ndi amene amapeza tizakudya kumakapatsa mmapangamo, aneneri a Mulungu sankafunikanso mu Israeli ayi. Lamulo la boma linkati musapeze munthu onga ngati uyu mukampeza ipani kunena aneneri a Mulungu, kuachita displace nyumba yawo yomwe. Satana akhoza kuchotsani muno nyumba yanu yomwe ino kukukirani nkukusandutsani inu yokuti mukhale wachilendo, iye nkusandutsa yake nyumba ino ndi ma influence. Kwa hiyo ija akhoza kulandani mjerekezi, iye nkukhala kutsogolo nkupanga mphamvu mpaka na nonsenu nkukhala ngati kwa yayo inu ndi alendo, iyeyo nkukhala kutsogolo nkuitsogolera kenaka nkukuthani. Ndi mene alili Yezebeli. Mukamziwa mukamuona kuti ali pakati panu, Yesu akuti musamnole, don't be generous to the church of God, it is not yours, it is the church of God. Be aggressive enough to fight the devil. Mumuyangane Satana kumene ali kutulukira ndi kumene akulowera. Musiyangana ma speech awantu amene akutsogolera ndi pa zinthu. Mukaona kuti they are so loose, so very loose and generous. Sakumva kuwawa chiyero chikamaonongeka. Yambani kuganiza katatu tsogolo lanu likhala lotani pa nkhani ya chikhulupiriro. Chifukwa cha influence imene Jezebeli ali nayo. Yesu akuti ndamuona mzimayi wotere kumpingo wa ku Tiyatira. Na popeza ndi dera limene kuli trade osati masewera, kuli malonda osati masewera ayi. Jezebeli influence yake idakula kwambiri pakuwapatsa anthu mtima wakuti kachita ndi malonda basi. Bwana mzangu pezeka ku zinthu zina za chalichi mukamachita malonda kapitaninso kumaphwando, komanso mukhoza kuchita chigololo mene mungathere. Sinkhani imeneyi, sivuto limeneli, mpaka na anthu ambiri adayamba kukopeka ndi mchitidwe wa Yezebeli. Pali chiyani pakati pathu? Pali chiyani mnyumba mwathu? Ndi ndani ali kukhala ndi anthu apabanja pathu? Ndi ndani amayenda ndi abambo akunyumba kwanu? Anzawo ndani? The quality of your friends. Anzanu ndi ndani?
chifukwa mzimu umene ukapezeka mwa anzanu adzakukopani mpaka na kukuonongerani tsogolo, kukusinditsani masomphenya mpaka nenu kusanduka chachabe munthu amene munkaganiza bwino, munthu amene mudali ndi tsogolo. Ndi mmene mzimu umenewo umagwirira ntchito. Ndiye Yesu wapeza mzimu umenewo kumpingo wakuti atira ndiye akuwalangiza poyankhula ali kuyankhula motere. Verse 20, koma ndili nako kotsutsana ndiwe kuti ulola mkazi Yezebeli wodzitcha yekha mneneri, adadzizembaitsa kudzitcha kuti iyeyo ndi mneneri, exactly ngati mmene amachitira Bala ndi aneneri ake. Ndipo aphunzitsa, ndiye kuti mudampatsa platform yoti aziphunzitsa, mudampatsa mwayi woti aziphunzitsa wana wanu, mudampatsa mwayi woti aziphunzitsa anthu apabanja panu, mudampatsa mwayi woti aziyenda ndi akazi wanu, aziyenda ndi amuna wanu. Jezebeli mudampatsa mwayi, simudakhala aggressive enough kuti muchite kafukufuku. Akuti nasokeretsa akapolo wanga, kutanthauza kuti ndizotheka inuyo kusokeretsedwa bwinobwino, ndizotheka wana wathu kusokeretsedwa ndi influence ya Jezebeli. Zikhozochitika kusokeretsedwa ndi anzathu akuntchito, zikhozotheka kusokeretsedwa ndi anzathu amunsika, zikhozochitika munthu wabwinobwino kuona kuti adasintha kachitidwe ka zinthu, kusokeretsedwa ndi anzathu akudera wopotoka, mpaka na munthu wowongoka bwinobwino adapotoka nawo chifukwa kuderako kuli Jezebeli, kuli munthu amene ali ndi ma influence yoyipa osati pang'ono ayi. Akati inu tabwerani, inu tabwerani, inu tabwerani, wambukukopani mpaka ninu lowa kutchire. Mzimu umenewu ndi woopsa ndipo ndi woyipa. Ndipo aphunzitsa nasokeretsa akapolo anga kuti achite chigololo ndi kudya zoperekedwa nsembe kwa mafano, ndipo ndampatsa iye nthawi kuti alape. Jezebeli weniweniyo ndampatsa iye nthawi kuti alape, koma safuna kulapa ayi, ngwamakano osati pang'ono ayi, safuna kulapa ayi, safuna kusiyana nacho chigololo chake ayi, ndi wamakani kwambiri. Mzimu uwu ndi uja umene ukalowa mwa munthu olo muzichitulira ndi ulaliki, iye saleka zoyipa, ndipo saleka chigololo, ndipo sabwerera chifukwa cha mzimu wa Jezebeli. Verse 22, taona ndimponya iye pakama, ndiwo akuchita chigololo naye kuwalonga mchisautso chachikulu. Yabwereranso nkhani ya dzulo ija yachimene Ambuye adzachitira wanthu osamumvera kuti adzawalonga mchisautso chachikulu, nachita nawo nkhondo basi. Ngati salapa iwo ndikuleka ntchito zake, ngati salapa iwo ndikuleka ntchito zake. Verse 23, ndipo ndidzawononga ana ake ndi imfa, ndipo idzazindikira mipingo yonse kuti ine ndine iye amene ayesa iso ndi mitima, ndipo ndidzamninkha kwa yense wa inu monga mwa ntchito zanu. Ngati amene tidatsata mathero a Jezebeli mchipangano chakale, ndi pamene tingadziwa kuopsa kumene Mulungu ali, kuti iye pa nkhani ya uchimo adzachita nkhondo nalimbana ndi munthu okonda uchimo mpaka nakuthana naye. Mu nthawi ya chipangano chakale Jezebeli atachita zonse zija, mukakawerenga ndime zonse zimene kumutsata Jezebeli, kutsogolo kwake Mulungu adayamba kuononga banja la Ahabu, kuononga mmodzimmodzi ndi akamwini omwe kupha. Ndipo Bible limanena kuti ndipo sadasiya ngakhale mmodzi wa banja la Ahabu, adapha kumapha mmodzimmodzi mpaka na kutsiriza. Jezebeli weniweniyo ndachi na Ahabu ndachi amene amakapezeka kuti agala ukudya, ndiye kuti mitembo yawo miyimba kunena dzimbalame zugobola mpaka na kupita ku nkhondo osawina. Chilichonse mwana ochokera mbanja la Ahabu paliponse zinthu zosayenda, wapitapo mwana wa Ahabu minibus kuntsitsa yosadzadza nkomwe, kulikonse kunsika kuti wabanda ameneyi oti sadabe ndi yemweyo nkomwe, wonse wanthu kumthamangitsa uyesera kuti sindabe ndine, omtentha kale pa moto, mpaka na ana Ahabu wonse nyumba yonse idati chifukwa cha kholo lawo Jezebeli. Popeza Mulungu adzabwezera
olimbana naye nthawi zonse. Ndifake iye amatipempha kuti tisadzipereke ku ntchito za uchimo ndipo tisakhazikike ku zinthu za mdima popeza zilibe madalitso, zili ndi tsoka lokhalokha. Ndipo mmene idathera nyumba ya Ahabu ndi mmenenso ali kunenera yapo, mmene ali kunenera kuti mzimayi uyu ndichita naye zinthu, ndidzapha mbumba yake, ndidzaononga zinthu zake. Mudziwa zimene zimachitika nkuti Mulungu akamatiyankhula m'mawuwa sikungoti tidzapite kumwamba kokha, koma amatilanditsa kumatsoka ndi matemberero mmoyo uno kuti ife tiziyenda bwino, ngakhale zina titakhala kuti tilibe palibe kanthu, koma tisamakhale kuti tikuyenda mu mkwiyo, popeza kuyenda mu mkwiyo wa Mulungu kuli ndi zotsatira zikuluzikulu zimene sizikhala pa ife tokha. Zimakhudza wana, zimakhudza adzukulu ndi adzukulu amene adzakhala kutsogolo. So Mulungu adayitseka nyumba ya Ahabu mpaka nakutha aliyense osapezeka lomodzi wa mnyumba ya Ahabu. Koma Ambuye Yesu kumpingo kuti atira wampezanso munthu ngati mweyi, ngati Yezebeli, wayankhulanso mawu yomweyo kuti nyumba yake tidzatsiriza. Verse 23, ndipo ndidzaononga ana ake ndi imfa, ndipo idze ndizindikire mipingo yonse kuti ine ndine iye amene ayesa ipso ndi mitima, ndipo ndidzaninga aliyense monga mwa ntchito zake. Koma ndinena kwa inu, kwa otsala kuti atira, onse amene alibe chiphunzitso ichi, amene sanazindikira zakudya za Satana monga anena, sindikusanjikizani katundu wina ayi. Sungani chomwe chija mudasungachi, koma chimene muli nacho gwirani kufikira ndikadza. Amen. Chimene muli nacho gwirani kufikira na Ambuye abwera. Osataya chikhulupiriro, osataya chimene mudagwira chochokera kwa Mulungu, osapombonezeka chifukwa cha kuchuluka kwa masautso amene tikhoza kudutsamo, osasintha ndondomeko za moyo chifukwa chopanikizidwa ndi mavuto amene tikhoza kudutsamo. Sungani chikhulupiriro, sungani chikhulupiriro, sungani chikhulupiriro. Ndipo verse 27 akuti ndipo adzawalamulira. Verse 26, ndipo iye amene alakika ndiye amene asunge ntchito zanga kufikira chitsiriziro, kwa iye ndidzampatsa ulamuliro wa pa mitundu. Osataya mtima masiku akadalipo, pakuti Mulungu ali nchochita ndiwo osunga chikhulupiriro. Mulungu ali kutikonzekeretsa, ndipo mwa ife ali kukonzekeretsa wana wathu ndi adzukulu wathu, pakuti adzatipatsa ulamuliro wa pa mitundu. Adzapatsa wana wathu ulamuliro wa pa mitundu, napatsa adzukulu wathu ulamuliro wa pa mitundu. Osakayikira zimenezi. Ndipo angakhale tikamapempherera wana wathu ndi adzukulu wathu kumayankhulira zomwezi, Ambuye monga mwa mawuwa, ana anga mudzapatse ulamuliro wa pa wanthu wonse, mudzapatse ulamuliro wa pa mitundu. Adzaone chisomo pakati pa wanthu a mitundu ina yonse yokhala pa nkhope ya dziko lapansi. Paja moyo uno uli ndi vuto lakuti anthu amene alibe chisomo chokhala ndi anthu onse amachitudziwika bwino kuti iwowo kuti akhale aone ngati anthu akwawo alipo basi, anthu a mtundu wawo basi, fa alibe chisomo chokhala ndi anthu amene sakwawo ayi. Tili ndi anthu amene ali pa mavuto osati pang'ono. Ndidanena muno tsiku lina kuti munthu wina adavutika kusowa mayendedwe opitira kwawo, ndi adafika pa filling station ya GTV, idali akula mpingo athu filling station imene nthawi imeneyo tili kukawira CCP. Ndi aziti wafika uziti, kodi pano palibe munthu wakunchewu? Adatero, kodi pano palibe munthu wakunchewu? Ndiye anu ake filling station aja akula mpingo athu adadzati, bwanji Zatani ali ndi mafuna andipatseko transport yopitira kumwedzi. Ndi akula mpingo athu adala akuzomba, ndi adati ikadakhala transport yokhayo nkadapereka, koma popeza mufuna munthu wakunchewu, ine kwathu nkuti nkuzomba. Ndiye pitani kuti musakesake apezeke wakunchewu kuti akupatseni transport. Anthu amene sangakwanitse kukhala ndi anthu amene sakwawo. Anthu otero alipo achoti ali pa mavuto kopsa, ndipo akakhala kuti ali ndi anthu amene sakwawo amakhala insecure, amamva mantha,
amaona ngati ali out of place chifukwa alibe chisomo chakulamulira amitundu. Ndapereka chitsanzo, musamakhale otero. Inu Mulungu pokutumani na akusinthani akupatsani kukhala okhulupirira, muone chisomo pakati pa mitundu onse. Amen. Anthu onse azikuonani ngati bwenzi lawo. Inu mukapezeka pakati pawo nawonso asamakhale ndi nkhawa ndi mantha kuti kodi ku interview kuja kuchititsani ndani interview ali wawo kwakuti alaba sangakutengeni. Amene sangakutengeni pa interview paje funso loyamba paje mumachokera kuti kwangudzi kuti basi ndi pa mavuto eni, ndili pa mavuto chifukwa anthu ambiri alibe chisomo chotero. Koma Yesu akuti inu amene musunge mawu anga, musunganso chikhulupiriro, ndidzakusandutsani olamulira anthu amitundu. Mudzakhala pakati pa anthu onse ndi kuchita ndi anthu onse zinthu, ndipo simudzakhala akapolo, simudzakhala pa mavuto. Ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo, mudzakhala ndi ulamuliro waukulu monga zotengera za owumba mbiya ziphwanyika m'mapale. Monga inenso ndalandira kwa Atate wanga, ndipo ndidzampatsa iye nthanda, iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. So Ambuye Yesu wakonzeka kupereka nyenyezi kwa yonse amene alimbike. Kumaoneka wowala, kumadabwa anthu kuti m'bale wathu amaoneka wosiyana ndi tonsefe. Ndikumbukira za m'bale wathu wina kumudzi kwathu kwa mayi wathu kumene kumadziwika ndi zoyipa, ndipo kwa zaka zambiri sikudadziwike ndi chinthu chabwino ayi. Ndipo mudzi mwathu simudadziwike kwa zaka zambiri ndi zinthu zabwino ayi. Koma mwana wina adachoka mudzimo kupita ku Mzuzu kugwira ntchito, napita ku mafama chauko kuchitipa ukagwira ntchito, komweko nkukalandira Yesu. Adabwera chaka china kumudzi koma ndi nkhope yowala ndithu, wosiyana ndi anthu a mudzi mwathu. Anthu mpaka na nyomi umamulondola pambuyo kumamfunsa achimwene mudatani achimwene. Munthu wakuda atosati kuti ngoyerayi, wakuda ngati ine, koma wooneka wowala chifukwa moyo wake udasintha. Amen. Moyo wake udasintha, adalandira chachikulu cha Mulungu. Ndipo munthu wachititsa chidwi kwambiri ochokera mmudzi momwemo, kuona zimene adali kale zonse adaleka. Zomafumpha mbatata mwini wake asadakumbe adaleka zimenezo. Zomakafumpha mtedze mwini wake asadakumbe adaleka zimenezo. Adasanduka munthu kasopo kang'onong'ono koma munthu mooneka bwino, kasopo kang'onong'ono kanima kumaoneka bwino chifukwa Mzimu wa Mulungu adasintha kaonekedwe ka munthu uyu. Chinthu chabwino chidachitika. Amen. Yesu akuti ngati mugwira chiphunzitso changa ndidzakupatsani nthanda, ndidzakupatsani nyenyezi yanga. I'll give you my star. Mudzaonekera paliponse, you become a star elsewhere. Simuzidzakangamiira kuti musanduke star. Simudzachitu umachitu dzikoka ukoka udzika nokha pa mpando, udzikangamiza kuti muonekere. Anthu adzadziwa kuti awo uyo, anthu adzangonena kuti koma bwanja akhale awo chifukwa ino Mulungu akupatsani nyenyezi yake. Mene mutu ndi mene ulili mpingo wakutiyatira. Ine ndimati mene tiziweruka lero, ndibwereze, yang'anani, be watchful. Musakhale generous kwambiri ku ntchito za mdierekezi. Mukhoza kuona kuti zoyankhula zambiri za kumpingo wakutiyatira ndi zovutirapo kwambiri. Musakhale too liberal. Moyo uja ongukhwefula chilichonse, kungolandira zilizonse, kungolandira aliyense, kungokondweretsa aliyense, kungozipanga zikhale zophweka, zikhale ngati kakalabu ka wanthu. Musachite zimenezi chifukwa mpingo Ambuye Yesu adaufera ndipo uli ndi mastandards yake. So mukhoza kuona kuti Ambuye Yesu sali generous ndi chipembedzo cha Bala cha Jezebeli kumpingo wakutiyatira. Ayi, sali generous. Difak yang'anirani okuzungulirani ndani, yang'anirani wazungulira wana wanu ndani. Pali bwino muziyenda nawo nokha wana wanu.
pali bwino muziyenda nawo nokha, pali bwino mwauze kuti bwenzi lanu mukhala ine sindiona bwino za wanthu amene akuzungulirani, zundikayikitsa zabwe zamene ndimakuona nawoni zundikayikitsa kwambiri. Ndi mungodzipereka inuyo kuti ngati mumafuna omenda naye asisi muziyenda ndine manune uko ndizipita ine tiziyende limodzi, chifukwa ndudabwa za anthu amene ndimakuona nawoni osamachita ulesi kuyang'ana za amene akuyenda ndi ana anu. Mudzaluza okulakula, mudzaluza okulakula. Osamachita ulesi kuchita kafukufuku kuti mudziwe kuti adzukulu wanu amakhala ndi ndani kumene alireko. Musamachite ulesi, chifukwa kuli anthu kunja kuno monga Jezebeli okhala ndi influence yoopsa, amamkopa munthu kumkopa mpaka na munthu kugwa kuchire. Ndikuwuzeni anthu ambiri adagwa m'mavuto chifukwa chowakopa, ndipo sikuti ankazidziwa zinthuzo, koma wowakopayo ndi amene amazidziwa mpaka nadakwanitsa kumkopa winayi kuti agwe m'mavuto. Ndi muja mudaonera anthu ali kufa nthawi ya mademo, amene amambisa mademo sakufa nawo ayi, amafa ndi anthu amene akopedwa ndi amene amafa nawo nthawi ya mademo. Koma amene adayambitsa mademo, ma influencers amene amati tabwera tikumane pano, dzikwanje ndagula kale, akuluakulu zinthu sizili bwino ayi, mulowereko mupite cha mafolo mamva, mukafike cha maneni koloko madzulo 9 koloko inu mulupite kunsewo yalulowa mnyumba alupite kuchipindu kogona. Ndi moja anthu amene adayambitsa zinthu yosakufa nawo amafa ndi anthu okopedwa. Mungadzaonongetsa wana, mungadzaonongetsa adzukulu. Yang'anirani za amene amayenda ndi abamba kunyumba kwanu, azizawo ndani? Chitani kafukufuku, azizawo ndani? Yang'anirani za amene amayenda ndi akazi anu, azizawo akazi anu ndani? These are very important people in life. Ndi amene amabweretsa ma influence. Ndi bwino kwauza wakazi kuti amene ndaonera ndiri kudankhawa ndi anthu okuzungulirani, chidule nchongoti muziyenda ndi ine basi. Muzingoyenda ndi ine ndaona kuti mmafuna munthu oti muziyenda naye. Mmafuna munthu oti muziyenda naye, koma anthu amene akuzungulirana amayi ndikuchita nawo mantha ndikayikitsa. Ndi ndangodzipereka muziyenda ndi ine, ndikangoweruka kuntchito limodzi kulikonse kuti poti mafuna muziyenda ndi wanu. Chifukwa pala anthu ena amene adasokonezeka poyerayera, sadalotero ayi, sadalotero ayi. Tindasi bambo eno machitudzi kuti adasokonezeka poyerayera ndi mapiye, anthu oyandikira adasokonezeka. Paja musaiwale nthawi ya COVID-19 amanena kuti amene ali ndi kachilomboka onetsetsani kuti akhale patali ndi anthu amene alibe. Principle yake ndi yomwe. Ndi chifukwa chake aliyense ayang'anire nchiyani chotizungulira. Ngati pali Yezebeli pakati pathu, let's deal with it. Ena ife timapita kumudzi makatenga azibale athu, makatenga wanthu odzakhala nawo m'makomo mwathu, osakangunyamula yambani mwapemphera, yambani mwafufuza mukatenga chiyani. Ena inu mumangolemba anthu okugwirirani ntchito m'makomo, kungolemba osapemphera nkomo, osafusa kuti mubwera nchiyani pakomo. Mudzabwera ndi ndege zomwe maherokopita 6. Inu osadziwa kuti simudalembe munthu yekhayi mwakatenga ndi ndege zomwe kumudzi. Inu mungoti mwakatenga mwana wa achimwene, osadziwa kuti mwakatenga ndi sitima zomwe zapamadzi 12. Zizikhala kuseri kwa nyumba kwanu sitima. Kwandaba kuti pambuyenda sitima pakhomo padalibe. Pali zambiri moyo uno. Mmasukulu muli anathumu, mmakoleji muli anathumu, muluchitikanji. Ndifaka akamatsekera masukuluwa kumamba unika kupemphera kufufuza kukhalira na pasi. Tikambirane lero tetifuti yankulane muchokaku munenda chotani makhandi ndani kumachitika zotani. Ife mdasa ukakale ndo chembere, musagonjerero musatoperero, mukhoza kuluza okulakula chifukwa cha ma influence. Moyo uno ndi odzala ndi makopedwe
ndipo Yesu auona mpingo wa ku Tiyatira nanena kuti mzimayi wakukopani kumeneko, ndipo ndampatsa nthawi kuti alape, koma inu mudavomera chiphunzitso chake. So mistake imene adachita mpingo wa ku Tiyatira ndi uvomeresa chiphunzitso cha mzimayi uyu. They compromised their faith polola mzimayi uyu kuti akhale nzochita mu mpingo wa ku Tiyatira, sadamkanize chiphunzitso chake, ndipo mpaka na za Jezebelizo zidalowa pakati pa anthu okhulupirira. Nzambiri tuyendera zimene tangokopeka ndi zochitika kwina zoti sitizidziwa kuti zidayamba bwanji, ziyankhulo zina zoti sitizidziwa kuti zidayamba bwanji. Ndi uyu mpaka na ma generation amene tikuuza lero, they have lost touch with their tradition. Kuti kodi munthu wa ku Malawi amaoneka chotani, munthu wa ku Malawi amayankhula chiyani, we have completely lost it chifukwa cha ma foreign influences. Zinthu zochokera kwina zimene sitidafunse kuti izi zidabwera bwanji. Ngati pali chinthu chimene chimanjoyetsa moyo uno nikumakhala original, you enjoy the originality. Ukamayankhula anthu nkumadziwa kuti wa Burundi uyu, ukamayankhula anthu nkumadziwa kuti Luanda iyi, ukamayankhula anthu nkumadziwa kuti anthu ochokera ku Nkhoma kwa Mazengera awa, ukamayankhula anthu nkumadziwa kuti awa kunjisi awa kuvisanza. You enjoy that. Osamachita manyazi ndi zinthu zanu ayi. Mpaka nati umachita manyazi munthu ndi umamayankhulira kwawo, anthu azidziwa kuti this is ngotakwata. Ichitira nji manyazi. Koma we have lost it chifukwa cha ma-influence ngati ya Jezebel, to the point kuti kumayankhula munthu wakwathu kuno osadziwa kuti kodi amene ndi waku Zimbabwe kapena ngwa ku South Africa kapena ngwa ku Malawi, kumalephera anthu kuti adziwe kuti ngwa kwakuti. Kuvala munthu waku Malawi kulephera kumuchita trace kuti amachokera dziko lanji. Koma alipo anzathu amene sadavomere ma-influence ochokera kwina. Ayi, muione fundo imene ndi yayikulu kwambiri. Ndi yayikulu kwambiri chifukwa kuopsa kongotsagula nyumba yanu chilichonse chilowe, aliyese abwere ndi influence yake nyumba mwanu, ana sikisi, aliyese no identity, aliyese amaoneka umo wafunira, aliyese amayankhula ngati mmene wakonzera, aliyese amadya ndi kumwa mmene waganizira, amameta ndi kupesa mmene wasankhira. No identity, losadziwika khomo kuti khomo ili ndila kunkhatabe, osadziwika. Nyumba yosadziwika kuti nyumba iyi anthu ake ndakuneno, osadziwikayo. Kwanguoneka ngati chilichonse. Go to Ethiopia, mukadziwa kuti these are Ethiopian people. Sachita manyazi. Wenanso timaona mtauni imwe ma Ethiopians amavala monga anthu akwa monga mene alili. Ma Somalia, ma Sudanese, sachita manyazi. They are what they are. Adakana ma influence achisa wao. Adakana. Ndipo tu simungamvetse pali maiko ena adakana ngakhale chizungu. Kukana maiko ngati German, maiko ena anakana ngakhale chizungu. Amayankhula zinthu zawo. Sindinotizikana chizungu. Ayi. Koma mudziwa kuti kwathu kuno kuti munthu amayankhula chichewa kapena chiyawa kapena chingonde kapena chitonga kapena chitumbuka kapena chiromwe, amaoneka omvetsa chisoni, amaoneka munthu osaphunzira, amaoneka munthu odandaulitsa amene alibe tsogolo. Kwathu kuno munthu amene amaoneka kuti ngotsogolo ndi oyankhula chizungu. Ndiye mavuto amenewo pomwe pa Tanzania apa akalowa mparliament, pomwe pa Tanzania apa president wa dzikolo amalumbiritsa nduna mchankhulo cha dziko lawo. Look at that. Ndi anthu amene adakana ma influence. Situnena kuti chilichonse tichikane chakwina, but let's be very careful. Osatenga zonse. Yesu akuti kumpingo wa ku Tiyatira, mwalola mzimayi muno abwere ndi ma influence ya Jezebeli, ndipo mpaka na mwamvomera, mpaka na akusinthitsa na identity, simudziwika kuti you are the church of God. Chifukwa Jezebeli abwera ndi zinthu zake. Ndi mmene adachitira influence Jezebeli wa mchipangano chakale, mpaka na aneneri a Mulungu kukhala displaced, mpaka na Ahabu kusintha malamulo a dziko. Chilichonse mpaka na kusanduka cha Jezebeli chifukwa cha ma influence. Funso langa nakuti
banja lanu mwalika potani. Assignment imeneyi mmawauna assignment imeneyi mpingo yang'ananiso nyumba mwanu mudalowa chiyani chidachokera kuti kodi imene ndi identity yanu kodi imene lili banja lanu lija mukhoza kuonetsa kumudzi proudly kuti this is my family kapena ndinochititsa manyazi anthu akumudzi akhoza kuchita mantha nkudabwa kuti mafulufulu achokera ku achokera kuti mafulufulu mudzi muno tidabereka mafulufulu ngati awa wanthu kuchita manyazi anthu amudzi udabwa kuti mwatatsika namene wanganu mafulufulewa achokera ku adabadwira pompano apano pano rana amene wapano pano kuti mudatonongera mtondo. Bwanji simudanyadire ndi chikhalidwe yanu chidafuta nchani ma influence tere mzimu wa Jezebeli tere kukopera chilichonse kutenga kuvomereza chilichonse kutsakula chitseko kulola aliyense abwere chilichonse nyumba mwanu. Musachite zimenezi, mubwererenso inenso ndibwereranso tosefe tibwerere tikayang'ane nyumba mwathu ngati mukadala identity kapena ngati tangosanduka chilichonse. Yesu akuti ine uyu mzimu uyu sindimusiya duzi ndilimbana naye ndipo ndimuheda ndipo palibenso kubwerera mbuyo mpaka ndiwonetsetse kuti originality ibwerere. Chifukwa pamenepa pali chiyembekezo ndi chigonjetso. Ndimafuna pobwerera musabwerere odzimvera chisoni chifukwa cha chimene muli, musabwerere odzimvera chisoni chifukwa cha mmene mumaonekera, ndipo musaleke kumaoneka ngati anthu akwanu, musaleke kumavala ngati anthu akwanu, musaleke kumayankhula ngati anthu akwanu, musamachite manyazi ndi chimene muli, musakopere chilichonse cha mtawuni, si zonse za mtawuni zili zabwino. Musakopere chilichonse yang'anani zoyenera kukopera si zonse. Tili ndi anthu kunja kuno, ndili ndi family nake imakhala ku Britain. Mumumo adapitira mumumo mpaka nalero palibe chimene adakopera. Mumwemo ngati ali ku Britain koma exactly ngati kuti ali konkono. Koma laulo ndi mumwemo mene alili anu mukhoza kwatchula lokolo, mukhoza kwatchula primitive, mukhoza kwatchula yani. Koma aliyense si wa lokolo kwawo. Aliyense kwawo ndi wapamwamba. Komanso kukhala lokolo aliyense kwawo akhala lokolo nchosakanitsa. Palibe amakanisa. Koma chizomangu tikali kose kabwera ndiyesatiyese nawaizi. Ndiyesatiyese nawaizi. Zina si zathu, zina ndi zanthu ena. Andanake ozima akhala bwino chifukwa iwo ndiwo. Ndiye ukaziyese iwe sizikukhala bwino anthu amakumvera chisoni. Ukamayenda akamakuona anthu amamva chisoni kuti ujenna kumana naye uja munthu kapena mwina atuma zinkuthe kuti ndakumana ndi mzukwa ali munthu kapena ndachitika tsoka nchane ndakumana nayo yiji mene uzizi kuti ayi munthu ndithu ndi umadzati koma mdziko munthu muno mwabwera alendo yokera maiko ena ndiyo ena amadza kugwedeza kuti iwe salendo amene anjanga konkuno. Ndiyo umadzadziwa kuti dziko lathu latha, we have lost touch, we have lost identity. Mulungu koma mtima ndokhulupirika atithandize ife nkutilimbikitsa osamadzudzumuka ndi zinthu zachabechabe. Khalani monga mmene mulilimo. Madalitso athu amachokera kwa Mulungu, sachokera ku ma influence a wanthu ndi zochita, amachokera kwa Mulungu. Ndipo Mulungu adzatidalitsa monga mmene tilili. Ndipo Yesu akuti mukangosunga mpingo wakutiyatira kusunga bwinobwino monga mmene mulili, ine ndidzakupatsani nthanda yanga nyenyezi yanga ndipo inu mudzakhala odala nthawi zonse. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msongamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.